Omo hai kheno nini nok bo kuwak laha hinwi chwng khnamani, hinkhe omo bahai khe ba kuwak kha na, bom hai gotna gote kha nwng je kuwak phuru aphuru kisa bomo hai khe gote kha, omo kisa sai khna rw rwdi. Ang kheno hai wngnai sijaya ba, horni 12ta somoio si kutuk katak khe pungma ba. Hingke ani hajwk masa, busuk masa, bwsala masa tongjak. O babai oi nok si bes wng laha hi sajak jagwi nai naimale kwbwi aphuru kuwakjak. Hingke aphuru elekani omo tamo hwnsinai leader rok phai nai phikhe hathena kuwak dorok kho. Hingke borok khe bono photo bui thang paila. Borok thang pai dorok khe, "Hai ba bare o, ba bare o," khe si hi tabuk amne sa nuk phaijak. Hingke mane koi ele dera bailiya na, borok le. Dera jai. Hingke ani sinimung kaisa ma rwnai. Ang kheno Saimarwa korai o tongjak jago, ani bumung Sophak. Hai ringjama khe Sophak. Robijoi Jamatia. Hingke ani bwhwi kheno 18 bwlani hajwk sok phaijamani. Aro ani atiyota tongo, tabuk panchai wng tongbai o, omo rok Konno Singh tongo. Hingke no mamani bumung pok tong tong tang pat. Hingke norokni tak nini sajla sajwk rok le ma bwswk tong? Sajla masa, hajwk masa, busuk masa. Acha, hingke sajla nini bo khe twma khai tong tabok? Sajla mungsa khaijakya kha, labar phangnwi phangtha, ralaijak tongkha, kailaijak no. Hingke tabok omono tak nini thani o le nini oro jaga tak chini sorkar no ba chini government je present tongnai bono nwng twma koimung narwknai? Bo ba ang ba sa rwngjaya ba twma hwnsinai je sorkar sorok omo buma bupha wngnai rok ba borok nirok omo twma hwnsinai nirok sangbadik hisabe nirok naiphainai rok nirok no khai rwjak jasidi hi ang sangjak jago ta. Hingke tabuk nini oro omo hwnkha khe je tak nok nini ukulongo tongmani omo hwnkha khe nini just norok tongmani nok de na omo khe bom hai kaibwswk nok kuwak khana nini? Omo khe ani paka nok khungnwi tongjakmani. Hingke tai omo kacha wak tongjakmani. Ani khe khungtham bisingo tabuk apatoto khungnwi kwlwk pailaha. Amne nok tongo. Hingke omo hwnkha hingke mane half wall tongmani ta na? Half wall tongmani. Omo khe pura kwlwk pailaha. Hingke tei kaisa hwnkha hingke omo tabuk je kwtal tangmani omo kaisa tong rwkjak kho ta na? Omo khe bising rogo mane kuwakjak rok de tong omo sa de? Omo sani asa kwrwi. Bisingo kuno kele kuwak liya na omo le? Kule kuwak ya kha phano asa kwrwi tei hwnba khe se omo cholai tongma ba. Mane omo sa asa kwrwi. Hingke nini boyos rok le bwswk rok nai ha yo? Ani boyos kheno 66 bosor. Oh, acha. Hingke chini Killa RD block bai khopjak na? Lukorok naibaidi, hingka hingke naidi bwswk jora tei boma hai khe kuwak kha. Oro jaga kaisa ya, tei bo saka o area kotorma rongwi kuwakjak. Ang just oro je affected families nok bono kaisa just norokno chagwi phunugwi tongo. Tei bo saka o tongo area kotorma khe je rongwi kuwakmani, omo ang tei srapsa tongwi norokno chagwi phunuknai. Kisisani yagulo naidi, belai kuwak phuru bwswk jora tei jwngjal wngkha na, omo norokno sai mannai, lukurok naidi.